So ada pacar ka belum? Sudah, so ada pacar. Oh, so ada pacar. Sudah. Gokil. So ada pacar. So mau 3 tahun. 3 tahun? Iya, sudah mau 3 tahun. Dia asli mana, kaka? Apa ini? Oh, ini so mulai. Mama. Sorry, ana ini apa? Ini kan kita baisap roko. Iyo, kita ada baisap roko nih. Kaka minum dulu. Minum. Oh, kita yang buka, ya? Iya. Kita yang buka. Sebagai lelaki yang Iya. Ih, memang kita gentle sekali memang. Memang kita gentle sekali. Kita mengakui kalau kita gentle. Sapa yang bilang kita tara gentle? Mama parampuang sapa sebenarnya kenal kita kong dia bilang tara gentle tuh? Atau mau tanya mantan-mantan? Itu kita suka se talanjang itu. Makasih. Ya, tadinya dia ada baju ini. Tadinya ini dia ada baju deng celana. Terus depe baju so buang ke mana? Kita so buang, so buang baju deng depe celana. Ini tapele tarada? Tarada. Weh, kita so bersama dengan sapa coba? Sapa coba? Ngoni tahu tarada, kita pe kaka, Kaka Olive. Ih, kaka ini kaya, nama ni kaya salah satu brand. Di mana? Di ini brand makanan. Ayam Olive, Ayam Olive. Weh, Ayam Olive, mai ni. Ayo nonton, nonton bayar, eh. Bayar. Bayar. Kaka dari mana? Dari Sorong. Oh, anak-anak Sorong. Sorong. Kota Bajingan. Sok, eh? Sok, toh? SOK. SOK. Itu adalah singkatan yang di Instagramnya ada. Serius. Di Instagram? Di Instagram ada, biasa taruh di atas di tempat depe place apa dia bilang. Oh, iya, SOK. SOK, ada Sorong Kota Bajingan, toh. Ada. Instagram saya mengakui kalau Sorong adalah kota bajingan. Yoi. Berikan aplaus untuk anak-anak Sorong. Tetap bajingan. Bajingan selalu. Tetap bajingan kepada hal yang, ya, gitu. Ya. Di sini juga ada komunitas Debata SOK. Apa itu, kaka? Jadi, anak-anak Sorong yang kuliah di Bali. Oh, yang ngoni harus Kita buat komunitas. Bermain kamari di sini, main ni. Ngoni pe rumah ada di sini baru. Ih. Ini tadi kaka ni baku telepon deng dia kong bilang mo kamari bermain, ya. Iya. Tong ada baku tukar gula deng baras. Jadi dong kaka bawa baras, kita kase gula, to? Iya. Iyo. Kaka Olive kuliah? Kuliah. Tara bakuliah, to? Tidak. Bakuliah mar dapa kirim pulang ke Papua. Iyo, kaka semester berapa? Semester 5. Semester 5. Ih, tunggu, kita dudu belum nyaman. Nah, begini sedap. Oh, kaka semester 5, ambe jurusan? Perpajakan. Anak-anak pajak. Yoi. Kalau kaka so karja di pajak, kita pajak gratis, ternyata. Tidak lah. Oh, kan orang dalam. Oh, tidak bisa. Kita kira kalau orang dalam gratis. Tidak bisa. Tidak bisa, ya. Segala sesuatu ada pajak. Segala sesuatu ada pajak. Kalau nikah ada pajak, tara? Nikah? Tidak ada. Oh, tidak ada pajak. Kita kira dia, kalau kaweng ada pajak lagi. Pajak buat istri aja ada. Oh, pajak buat istri ada. Kaka Olive dari Sorong dan kuliah di Bali. Iya. Kenapa pilih di Bali? Kan banyak kota lain. Bule banyak. Salah satunya. Oh, salah satunya. Yang lainnya? Karena di Bali ini ada D4 perpajakan. Kemarin tuh saya cari-cari, di Jogja tuh cuma ada D3. Oh. Jadi satu kali ambil D4 saja. Oh, satu kali ambil D4. Iya. Beda D3 dan D4? Beda. Beda apa? Kalau D4 tuh setara S1. Kalau D3 tuh cuma diploma. Oh, diploma, eh? Iya. Oh, dia lebih ke basic, eh? Iya. Sedap. Kita kira salah. Tidak. Oh, benar. Kaka, dia bicara nih kayak lembut sekali, serius. Coba kaka, "Yes, kun!" Tarada, tapi serius. Ini menurut kita, ini wanita-wanita unik yang ada di Indonesia, toh, menurut kita wanita, menurut kita, eh, ini menurut kita, bukan menurut survei, oke? Iya. Menurut kita, wanita-wanita unik yang ada di Indonesia itu berada di Papua. Ya, benar. Emang, kiapa kong? Kan menurut kita, toh? Iya. Kaka, maaf, eh, kita pe Suara nih. Apa juga suara sebenarnya bokar tapi. Iyo, bokar, kasi bokar saja. Kakak kuliah masih ini ditanggung orang tua? Masih. Masih. Oh, masih di mama deng papa jaga kirim per bulan. Iya, per bulan. Iya, eh. Ih, berarti harus Harus selesai kerja. Iya. Nanti kalau kaluar kuliah kerja di mana? Mungkin kembali ke Sorong lagi. Oh, kembali ke daerah asal, eh? Mengabdi di daerah asal. Iya, bangun kota Sorong menjadi lebih baik lagi. Iya. Ini jadi yang kantor-kantor pajak di sana itu su ada bibit-bibit ini nih, oke? Su ada bibit-bibit ini. Kalian tinggal memantau. Memang, iyo. Mama. Kembali lagi. Kita ini dari tadi, kita penasaran sekali sama kakak. Kakak pas datang tuh, di kita punya kepala ini, di kita punya hati ini, ada sesuatu yang mengganjal sekali, makanya kita ingin bercerita di sini. Menurut kita kakak unik. Terima kasih. Iya, beda dari yang lain. Beda dari yang lain. Beda dari yang lain tuh bukan, menurut kita bukan minoritas ya, tapi itu keunikan. Menurut kita itu satu keunikan. Ya. Bukan berarti unik itu adalah minoritas, tapi unik itu adalah ya sudah, karena beda dari yang lain. Dan beda dari yang lain, ya unik. Unik. Unik mengerti terhadap tadi kita bicara nih. Mengerti. Oh, kakak. Banyak yang memuji juga begitu. Siapa yang memuji? Teman-teman, Oh, iya. Kemarin Kakak Mona juga. Oh iyo, saya memang. Iyo, memang kakak unik. Banyak yang kasih dukungan tuh. Tapi ini yang pertama kita sangat berterima kasih ke kakak. Ini kakak mempercayakan kita untuk bicarakan hal ini. Iya. Ya. Terima kasih lagi, Sama-sama. Sayang. Aduh, iya. Sayang. Aduh. Jadi bagaimana? Iya. Kakak unik. Kita mau bilang kakak unik dulu sampe kita puas ini. Sampe kita puas, kasi biar tarurusan deng dorang. Saya juga belum bosan dengar, jadi bilang terus. Iyo, kakak unik, serius kakak unik. Terima kasih. Ini dari lahir atau dari mana? Pas SMP baru timbul. Oh, SMP. Iya, karena keturunan. Oh. Ini depe nama vitiligo, penyakit keturunan. Vitiligo. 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 Iya. Oh. Terus, terus kakak carita ka boleh ta? Bisa, boleh bisa. Kakak berbagi di sini ta? Dulu SMP tuh masih tanda di belakang leher. Nanti naik SMA langsung su tumbuh di muka-muka. Terus di tangan-tangan, tangan-tangan ni baru pas di Bali sini sama kaki-kaki. Oh. Dulu tuh masih yang kayak kecil di belakang leher sini. Terus sampe su di Bali, mungkin cuaca juga tuh mempengaruhi, jadi langsung satu tubuh semua putih-putih. Dulu masih SMP SMA di Sorong tuh masih sedikit. Pas su ke Bali sini baru perubahan besar dari kaki, paha, tangan, muka. Berarti ini terjadi ketika kakak SMP? Iya. Oh, pertama SMP. Muncul tuh di belakang leher, pas SMP. Pas SMP muncul pertama kali tuh? Di belakang leher kecil, kayak tanda gini. Tapi membesar. Nah, pas membesar itu kakak kaget tidak? Kaget. Kaget. Tapi karena memang mama semua bilang itu ikut bapa, kan bapa juga sama kayak gini. SMP. Iya. Setelah itu SMA. SMA belum terlalu banyak. Nanti pas sampe di Bali sini, baru ini membanyak. Oh, dari kaki nih, maaf. Dari kaki sampe ini di Bali sini. Iya. Oh, berarti. Tangan. Tapi kakak su searching-searching belum? Soal hal ini? Su ke dokter, tapi tidak ada obat. Oh, su ke dokter? Iya, ke dokter. Oh, tapi hanya bisa mengurangi saja, tidak bisa apa, untuk kasih hilang itu tidak bisa. Pas SMA, ini kalau SMP tidak terlalu kerasa sih, karena dia masih kecil. Tapi pas SMA itu kita penasaran. Ini ketika torang beda dari yang lain, ketika tong beda dari yang lain, dari orang-orang sekitar ini, entah itu dari yang kakak punya kejadian ini, kakak pernah merasa dikucilkan, bukan dikucilkan terlalu ini kapa eh, ini insecure deh, oh bahasa gaul eh. Insecure. Iya, insecure. Tidak percaya diri. Iya, tidak percaya diri. Kakak pernah merasa ini momen atau posisi di mana, ih, kenapa kita jadi beda dari yang lain begitu? Kalau dulu SMA tuh karena belum, karena masih sedikit, jadi kayak kurang, belum ini, masih percaya diri karena teman-teman juga sekeliling sekitar tuh semua mendukung, bilang, "Sa ni beda dari yang lain," gitu, "Sa unik." Jadi tidak apa-apa, jalani hidup seperti biasa saja. Jadi teman-teman positif, sa juga positif. Pemikirannya positif. Iya. Iyo, memang harus positif. Ngoni ini nih. Sadiki. Saling mendukung satu sama lain, memotivasi. Iya. Sadiki negatif, sadiki negatif, sadiki negatif. Nanti satu kali positif baru kage, anjing, kita hamil. Bukan. Iyo tuh. Iya, benar. Iyo. Jadi nanti pas sampe di Bali sini, barang su banyak, baru masuk-masuk mall begitu tuh, orang perhatikan banyak. Tapi kadang-kadang sto orang Papua tuh, "Dia lihat apa nih?" Iya. Kayak gitu. Oh, kakak pernah mengalami hal itu? Iya, macam orang lihat banyak. Berjalan ke, "Ji, lihat-lihat apa?" Kong dong bilang apa? Dong diam aja, tidak mungkin juga mau balas toh. Iyo. Karena kan salah juga mau lihat apa. Tapi serius, tapi ini, itu makanya kita bilang sekarang udah, oh, ini kakak nih unik. Kenapa kita bilang kakak ini unik? Karena tanpa harus kakak mau berbuat sesuatu, itu kakak sudah jadi unik dan orang punya semua mata tuh tertuju di kakak, di kakak. Dengan orang-orang yang sekarang dong mo cari dong punya keunikan di dalam diri sendiri tuh, ada yang lain toki kepala di dinding. Tuh, iyo, iya, banyak, ada yang bikin yang tara maso akal. Bikin viral di TikTok, gitu-gitu. Iyo, tuh. Nah, kakak ini beda dari yang lain, yang tanpa harus kakak melakukan sesuatu, tapi orang punya mata, semua mata su tertuju di kakak. Iya. Kenapa kita ini, sorry, kenapa kita tadi pas lihat ini satu bulan yang lalu itu, kita ada lihat ada model. Ini model di, tapi itu dia di luar, dia laki-laki. Ya, ini mirip kakak. Ada model luar juga perempuan, toh. Ah, itu. Iya. Makanya pas tadi kita lihat ini, wih, ini ada di sini, begitu. Iya. Terus, di depan kita pe mata nih, makanya tadi yang pas kita lihat itu kita, cukar deleng, barang ini kita lihat di luar, kong, Di luar banyak juga. Ternyata ada di sini begitu. Kita lihatnya tuh bukan ini, kita kaget, eh. Bukan kita kaget. Tapi kita lihat, wih, ternyata ini dia ada di sini loh, begitu. Iya. Sesuatu yang kita lihat unik di luar, ternyata ada di depan kita nih. Nah, itu, feel itu yang kita dapa, feel itu yang kita dapa. Makanya pas tadi di kakak tuh mau cerita, Kak, kita kira ini dari lahir. Tidak, dari SMP. Ternyata dari SMP. Oh, berarti kakak pernah merasa, kakak minum lagi. Minum. Baru kakak tara minum? Tarada, kita ini tara minum-minum air. Kita minum apa coba? Baru minum apa? Minum arak. Di Bali toh. Ya, ada bakar menyala toh. Weh mama, bukan bakar menyala lagi, bakar meledak ada. Tapi ketika kakak di lingkungan kampus, maksudnya begini, ini ada hal-hal sensitif yang memang ini, kenapa kita bilang kita timur itu beda dari yang lain, dari semua, dari kultur, dari ini budaya, dari, ya, dan memang di seluruh Nusantara, di Indonesia, itu memang torang Berbeda lah. Berbeda, iya. Berbeda dalam arti suku, budaya, kultur, segala macam ya, dari ujung kaki sampe ujung rambut tuh. Dari kulit, iya, rambut. Rambut. Itu kenapa ada Bhinneka Tunggal Ika, toh? Iya. Berbeda-beda tapi satu. Satu. Nah, manusia-manusia smerlap ini, toh? Manusia-manusia smerlap ini yang dong biking berbeda-beda tapi beda ini nih. Bikin kayak emang dong yang menguasai muka bumi ini. Iya, itu. Jadi ini kenapa kita melihat sesuatu yang beda itu menurut kita itu bukan hal yang beda, tapi menurut kita itu adalah keunikan. Keunikan. Nah. Aduh, kakak. Kita masih, apa dong bilang, speechless. Yes, memang. Iya, speechless. Speechless. Tidak mampu berkata-kata. Iyo, serius. Misalkan, Misalkan. Misalkan. Torang bicara misalkan, torang bicara ini berfantasi liar, ya. Iya. Seandainya ini dia terjadi dari ujung kaki sampe ujung rambut, terus berubah warna nih. Berubah warna. Warna aslinya, itu kira-kira bagaimana? Ya, jalani saja, karena memang sudah pernah berpikir kayak gitu juga, misalnya kayak putih nih semua menyeluruh ke satu badan. Ya sudah, terima saja, mau bikin apa lagi? Sudah bisa bikin apa-apa. Jalani saja seperti biasa. Tapi di kaka punya ini hati kecil yang paling dalam, apakah kaka sadar tidak, kaka itu adalah ciptaan Tuhan yang memang dipilih untuk menjalani ini? Kalau mau bilang berpikir ke situ juga, kayak, ya memang biasa berpikir kayak gitu, jadi kayak sudah bersyukur saja, ini juga dari Tuhan. Jadi jalani hidup seperti biasa saja. Tapi ini kaka, tarada kita ni, kita tuh sampe, aduh, maksudnya bagini, torang ini mindset manusia sekarang ya, manusia milenial sekarang ya, kita tara mau bicara negara. Padahal kita cuma bicara negara tuh. Iya. Di era yang sekarang, era milenial nih, ini banyak sekali, apa, mulut-mulut smerlap. Iya. Ya, mulut-mulut smerlap, otak-otak smerlap yang seenaknya ngejudge orang. Iya, ya. Menilai orang dengan Menilai orang dari luar. Dari penampilan. Dari penampilan, dari gaya. Padahal itu menurut kita adalah hak seseorang, ya, dia bergaya. Tanpa merugikan orang sekitar. Iya. Kayak kalau kita pake celana pendek, kong di pantai itu adalah hal yang wajar. Itu hal yang wajar, iya. Kecuali kita pake celana pendek sampe di dalam gereja, ya, itu yang tidak wajar. Atau di tempat ibadah, toh. Iya. Itu kan tara wajar. Iya. Nah, di dunia sekarang ini dong, untung kita tara bilang mensukseskan lagi. Apa, kase setara nih. Menyetarakan. Ah, manggar ini. Kita baru habis minum Randi pe kopi sisa tadi kayaknya. Menyerahkan. Menyamakan. Menyeratakan, pukul rata. Iya, pukul rata. Iya, pukul rata. Dong bilang menyeragamkan. Menyeragamkan. Iya. Aduh, kayaknya kita harus Menyeratakan. Menyeratakan. Iya, bisa benar. Menyeratakan. Iyo, mangga cuma menyeratakan saja, kong tong baku hal deng dia sampe manggar nih. Tapi kita salut loh sama kaka, maksudnya ini dengan era yang sekarang nih, khususnya wanita ya, khususnya wanita itu ini hal-hal begini sangat sensitif. Jangankan itu, dari pakaian saja. Pakaian. Atau dari bentuk ini, Tubuh. Bentuk ini apa? Berat badan. Iya, bentuk. Wanita itu kan sangat sensitif dengan berat badan, toh. Nah, kaka nih dikasih, makanya kita dari tadi kita speechless nih. Sebenarnya menurut kita kaka dikasih kesempatan, tahu. Kaka dikasih kesempatan untuk merasakan dua warna dalam kaka punya hidup. Yang manusia-manusia yang lain yang tidak punya. Tidak bisa seperti itu. Saya bersyukur sih. Saya bersyukur punya ini. Karena itu membedakan saya dari orang lain. Memang. Memang, kaka kalau tara tau kita, ini kalau orang-orang di luar nonton, fashion atau apapun itu, toh, kita tahu orang Indonesia, dorang punya fashion sudah sampai di tingkat ini, sudah. Serius, ini kalau orang luar lia, toh, orang luar, ini kalau Gucci lia, Gucci, Dior atau apapun itu, serius. Amin. Serius, amin. Kita berdoa itu serius, amin, serius. Amin, amin. Karena ini di era sekarang nih banyak orang yang lebih suka hal-hal yang unik. Iya. Iya. Sama yang TikTok juga gitu, banyak yang komen ini kalau di luar jadi model kayak Ah, gitu. Itu. So, kalau di luar kaka mama, kalau di luar kaka mahal. Ini Indonesia jadi. Aduh. Ya. Gitu sudah. Indonesia di sini, toh, kalau ngana tara jadi mama dan tong bicara tong pe negara sendiri. Maksudnya memang yang tong rasakan begitu, circle, bukan negaranya begitu, bukan negara, iya, bukan negaranya. Tapi karena memang torang berada di Indonesia, toh. Jadi kayak ini hal-hal yang memang sebenarnya dia punya suatu keunikan, tapi orang memandangnya minoritas. Iya. Kayak pandang buruk begitu. Iya. Akhirnya ini orang tersebut yang unik, dia merasa insecure. Ih, kenapa kita jadi yang beda? Padahal ini dukungan, dukungan yang dari ini luar tuh penting. Ya, gitu, penting, penting. Untungnya sa teman-teman tuh semua mendukung saya, kayak kasih semangat. Jadinya saya kayak tidak rasa yang kayak saya tidak percaya diri begitu. Jadi setiap saya jalan pakai celana pendek gitu-gitu, kayak orang lihat. Saya biasa saja karena su terbiasa kayak gitu. Tapi dari kakak SMP sampai sekarang kuliah tidak pernah merasa tidak percaya diri? Ada sih, ada, pasti ada. Pernah tidak momen di mana sampai buat kakak, kita pikiran liar lagi, kita selalu pikiran liar ya. Rasa, "Ih, Tuhan, kenapa Tuhan kasih kita kayak begini?" Gitu. Pernah merasa begitu? Pernah, pernah kayak bilang ke teman-teman, "Kenapa sa pe kulit yang kayak begini?" Kayak gitu. Tapi yang bagaimana lagi, karena memang Tuhan su kasih begini. Jadi ya sekedar bicara saja, tapi pasti rasa bersyukur tuh ada begitu. Jadi kalau jalan juga teman-teman, kayak orang lihat, kadang-kadang teman-teman yang marah. Dia lihat apa? Oh, kadang-kadang teman yang marah, Teman yang marah. Apalagi kalau jalan dengan teman yang agak-agak sedikit perempuan, oh, itu nanti orang itu dapa maki sampe. Maksudnya teman-teman yang sedikit perempuan? Teman-teman baambu. Oh, yang, oh iya, yang toh, yang pukul tara bisa, yang pukul, iyo, saya. Menurut kita dong unik juga. Iya. Iya, dong unik. Maksudnya dong dikasih kesempatan untuk Untuk hidup. Punya, iya, untuk hidup, punya feel itu. Iya, benar. Yang tadinya pukul begini, dia cuma bisa jadi begini. Iya, tapi berteman dengan orang itu dong lebih tulus begitu. Itu sadap memang. Kakak punya kuliah aman? Aman, puji Tuhan aman. Aman. Ini ada UAS tapi su selesai. Oh, su selesai. Ini apa? Di dalam proses perkuliahan, wih, sedap proses perkuliahan, eh. Memang kata-kata dewasa. Ya sudah begitu, tapi sudah proses perkuliahan sudah, ya. Proses perkuliahan kenapa? Iya. Tarada. So ada pacar ke belum? Sudah, su ada pacar. Oh, so ada pacar. Sudah. Gokil. Sudah ada pacar. Su mau 3 tahun. 3 tahun? Iya, sudah mau 3 tahun. Dia asli mana, kakak? Sama, Sorong juga toh. Oh, Sorong juga. Oh. Sapa-sapa ke sini, Kak. Sapa-sapa dia. Hai, Pascal. Weh, Pascal, mama! Weh, ngana laki-laki top. Serius? Dia ada di Jakarta. Oh, dia ada di Jakarta. Oh, kita. Dia Muay Thai. Tinju-tinju. Hati-hati. Mama dan, weh, tong dua Muay Thai mari. Tapi jang pake tangan, pake baku tandu. Oh. Ih, kita kira dia di Bali. Ah, dulu di Bali. Tapi dia sering ke sini? Biasa-biasa ke sini kalau liburan. Oh, nanti kalau liburan nanti kau. Kemarin dia pulang tanggal berapa, eh? Tanggal 13. Tanggal 13? 13 Januari kemarin. Oh, 13 Januari. Oh, nanti kalau dia ke sini nanti kakak hubungi kita, eh. Kita penasaran deng anak ini, anak Pascal nih, serius. Kita penasaran sekali anak Pascal. Oh, jadi, wih, 3 tahun menjalani. Iya. Baku dapa pertama kali, maksudnya ini kita bicara realistis ya. Ini tong bicara hal yang realistis. Yang makanya tadi kita bilang, "Weh, Pascal ngana laki-laki top, on top." Toh, ini pertama, kita melihat seseorang tuh dari mata. Iya, benar, itu benar sekali. Itu dari mata. Itu kenapa Tuhan ciptakan mata ya, karena ngana harus menikmati keindahan, Keindahan, iya. Ke semua yang ada di dunia ini, toh. Nah, itu pertama kali kakak baku dapa deng Pascal tuh bagaimana? Itu sama teman SMA. Oh, teman SMA. Iya. Jadi? Tapi kayak teman yang sekedar cuma tahu baku sapa, yang kayak tidak teman baik, bukan gitu. Jadi sudah teman SMA, kaget gini kemarin kuliah di Bali 2019 tuh, kuliah di Bali, kaget dia juga datang. Dia juga datang kemari, sudah kenalan lebih dekat di sini. Karena dulu SMA tuh kayak masih yang ini-ini, jadi kenalan lebih dekat di sini. Itu putih-putih nih so ada. Oh, so ada. So ada, su banyak juga. Terus? Tapi tidak tahu juga dia bisa menerima sa punya kekurangan ini. Pascal, kita tunggu ngana di sini, kita tunggu ngana di sini. Tapi tadi kakak bilang kekurangan, menurut kita bukan kekurangan. Ini adalah kelebihan dan keunikan. Serius, ini ada, iyo. Kita sampai, tidak bisa bicara. Kita sampai tidak bisa bicara, serius. Mama dan kita pe hari-hari ini toh. Kita pe hari-hari ini kita dapat pelajaran banyak sekali. Dari kemarin, hari ini. Nanti besok lagi. Iya, nanti besok lagi kita tar tahu kita dapat pelajaran apa. Banyak hal yang Tuhan kasih ini di muka bumi ini yang menurut kita ya tong harus belajar, menurut kita ya. Iya. Jadi kayak kita lihat kakak yang seperti ini, banyak hal yang terlintas di kita punya hati. Oh, ternyata ini yang namanya kehidupan itu berbagai macam ragam. Iya. Iya. Tidak, ya kalau ada hitam berarti harus ada putih. Toh? Ada manis berarti harus ada pahit. Ada pahit. Ih, karena kita punya ngoni. Jang ngoni bilang kita, "Mama koko." Kita tahu dah masyarakat Cukardeleng ini dong Smerlam. Cukardeleng. Iya, Cukardeleng. Cukardeleng is a good man. Yes. For a good heart, you know? Yes, I know. Iya. Kita ada belajar bahasa Inggris. Iya. Sama, kita saling belajar. Saling belajar supaya maksudnya orang kas bodo-bodo torang, torang to. Manggar nih, kemarin kita mo tumbu bule satu di sana. Di mana? Di ini, di apa? ATM. Karena? Di mesin ATM nih. Gara-gara dia su kancang, dia mabo. Toh? Dia mabo. Kong dia haga kita. Di situ orang banyak. Iya. Dia haga kita. Pakai bahasa Inggris. Iya, pakai bahasa Inggris. Jadi dia ambe, posisi dia ambe doi itu dia su kancang ancur terus kong dia begini toh. Dia kas maso kartu tuh begini, jadi kita haga dia, jadi kita ni antri di belakang. Iya. Toh? Kong dia begini, dia haga kita habis, dia pe doi kaluar dari saku. Dia su mabo kong dia. Pakai bahasa Inggris. Dia pakai bahasa Inggris, kita tara mangarti dia bahasa Inggris. Nah, pas kita mangarti, jadi kita, "Oh, anak ini dia mabo." Toh, dia anak ini dia mabo. Pas dia bilang fuck itu tuh. Kenapa terbalik balas? Tunggu, ini carita belum abis. Carita belum abis, ini carita belum abis. Jadi pas dia bilang fuck, langsung kita bilang, "Eh, ngana ini kita anak mati di sini, eh. Ngana dari luar, toh. Ngana datang di orang pe negara, ngana tarada attitude, toh. Ngana mabo, ngana tara bisa kontrol ngana pe diri, baru ngana merugikan orang lain." Ngana bilang maksud fuck tu apa? Cepat, ngana bilang, weh, orang-orang di dalam Circle K itu toh, mama su haga samua. Baru kita kalau emosi ini kan, kita gemetar, kita kayak orang takenal bagitu, kayak orang kemasukan jin. Iyo, jadi kita, "Ih, kita ramas, kita anak mati di sini, eh, ngana pigi, ngana pigi." Kong dia pe parampuang datang. Jadi dia tadinya ini mungkin berpikir, dia mungkin tahu sedikit ini bahasa Indonesia, toh. Jadi pas kita bicara itu kan, dia kan, "Ini bukan bahasa Indonesia kayaknya, ini bahasa apa ini tuh?" Iya. Barang kan kita bicara pakai bahasa timur, toh, timur. Jadi langsung dia kaget, langsung dia bilang, "Oh, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry apa? Main ini, ngana salah orang ya," kita bilang, "Ngana salah orang. Ngana biking di lain bisa. Jang biking di torang." Maksudnya, ini, itu yang kita bilang, ini kenapa kita mengangkat cerita ini, karena ketika ngana berada di suatu lingkungan, terus ngana tidak bisa menempatkan ngana punya diri, ya ngana tidak akan diterima. Iyo. Jadi menurut kita ketika torang di satu daerah atau satu ini tempat, bisa memposisikan torang punya diri dengan lingkungan sekitar. Iya, lingkungan yang ada. Itu yang nak, ketika kaka di sini, cara kaka memposisikan kaka punya diri dengan kaka yang seperti ini tuh kayak bagaimana, Kak? Kita penasaran. Jalani hari-hari seperti biasa saja kan, kuliah, terus kumpul dengan anak-anak Dewata Soki, kaka-kaka, dong juga membangun dalam komunitas ini. Saya serasa bersyukur karena bergabung dalam komunitas ini, karena kaka-kaka, teman-teman, dong saling membangun satu sama lain. Jadi bikin kita juga kayak percaya diri gitu. Jadi sudah kayak jalani hidup biasa saja, kayak anggap saja barang ini tuh kayak maksudnya kayak biasa aja, tidak ada begitu. Jadi jangan jalan kayak baru kayak orang lihat gitu, baru langsung rasa, "Ih, sa kenapa ya, kenapa ya?" Tidak, justru itu yang kayak lihat-lihat tuh karena kita berbeda, jadi mereka lihat gitu. Iya, dan karena apa ini juga saya tidak yang kayak pakai celana panjang terus tutup-tutup, tidak. Kayak jalan setiap hari juga pakai celana pendek, baju-baju pendek. Iya. Kayak ini, ya ini kita punya diri. Iya, ini kita punya diri. Buat apa tong sembunyi juga? Ini kita punya diri yang Tuhan ciptakan. Ciptakan. Iya, yang Tuhan ciptakan. Jadi kalau ada orang yang melihat itu adalah sesuatu ini kekurangan atau apapun, oh berarti nanti ngana berurusan dengan Tuhan lah. Iya, iya, toh? Karena Tuhan pu ciptaan. Tuhan pu ciptaan. Iya. Mau apapun itu, eh. Mau dia lari lurus kah, lari bengkok kah, lari ke atas kah, lari ke bawah kah. Ketika ngana tidak bisa menghargai ciptaan Tuhan, itu sama saja. Sama saja tidak menghargai Tuhan. Kamera tarma de pica. Tuhan. Kaka, ini terakhir ini. Serius, terakhir. Akang ada terakhir terus. Kita ingin kaka kasih ini, apa? Menurut kita bahasa itu adalah kekuatan, ya. Iya. Kata-kata itu adalah kekuatan yang tadinya mungkin ini orang membaca kata-kata atau bahasa atau apapun itu yang tadinya dong merasa down, toh, dong merasa jatuh, merasa tidak ada dukungan. Ya mungkin lewat kata-kata tuh sedikit menguatkan untuk orang di luar sana. Yang ada yang tiba-tiba pas mau bunuh diri begini, kong mungkin dia baca kata-kata, kong mungkin, toh, langsung kena di sini, dia terjadi bunuh diri. Iya. Tong tara tahu. Toh? Nah, jadi kita ingin ini, apa ya, kaka punya kata-kata yang sampai saat ini membuat kaka kuat untuk kaka punya diri sendiri. Sa pu kata-kata tuh pendek saja. Tara apa-apa. Sa pu kata-kata tuh jadikan kekurangan menjadi kelebihan, agar semuanya terlihat sempurna. Sudah. Oh, sudah. Sudah. Sa mau bilang lagi, iya, kita bilang. Sesama perempuan Papua tuh, tong harus membangun satu sama lain. Jangan saling merendahkan, kayak tong lihat perempuan yang ini, "Ih, dia gaya bagaimana nih? Ih, dia gaya bagaimana?" Jangan kayak gitu, toh. Kita harus saling membangun, perempuan Papua tuh harus saling membangun satu sama lain supaya kita bisa maju bersama-sama. I love, serius, I love woman Papua. Ih, betul bahasa Inggris. Betul. Papua woman. Oh, Papua woman, I love, serius. Iya. Memang itu serius, kita love dulu, kita maksudnya love. Iya, iya. Sorong-sorong juga. Iya. Biasa lihat. Karena dong bikin tong penasaran, ya. Iya, sudah selesai. Tong mau ke sebelah kompleks. Iya. Iya. Oh, anak kompleks. Tadi kakak kan di Rawex, toh? Iya, anak-anak Tadi bogel di sebelah. Iya, anak-anak belakang Yohan, toh. Iya, Mama dan, weh, anak-anak belakang Yohan, sudah. Halo, anak-anak belakang Yohan. Iya. Kakak, terima kasih lagi. Sama-sama, iyo, Mama ini. Terima kasih juga su undang saya ke sini. Saya terima kasih hari ini tuh ini kita dapat banyak pelajaran yang mungkin orang di luar sana ini tidak bersyukur dengan dong punya diri. Jadi ngoni yang di Mungkin lihat ini bisa lebih bersyukur lagi. Iya. Jadi untuk teman-teman yang di luar sana yang merasa ini dia beda dari yang lain. Ya. Tra apa-apa, itu memang tong pe jati diri begitu. Jadi terima dengan senang hati, dengan sukacita, bersyukur. Selesai. Kakak, terima kasih. Terima kasih, Kakak.